Turyamureeba ebi abigambiire omu rukiiko rwa Kyamuhunga Sacco ahari Grand Imperial Hotel omuri Kampala orubaire rworekyereire kuhitsya haihi obuheereza abantu aba Kampala. Buzima SACCOs enyingi zigwire kandi ezimwe ezigwire ninzireeba. Now SACCO kugwa eky'okubanza n'ab'okugyebembera. Ab'okugyebembera nimanyisa aba board hamwe na top management. Mbwenu CAPS tukagyezaho kugira ngu eketandikire aha musingye gw'ediini. Twagyezaho kugira ngu nitucooka abebembezi abu turikuza kuronda kuta omu ntebe kureeba ngu abebembezi abo twaronda abebembezi bahuriire b'amazima kugira ngu esente z'abantu tizaafa. Aha bantu abarikurya looni omu banks nyingi, maneja Turyamureeba naagira ngu kikiri ekizibu kihango ekirikuteganisa za saako omu ihanga. Abantu entaasya ni nkye, omuntu nomuheereza looni kwonka okugishashura kuba orutaro, oshanga obundi niturwana nabo nitubiirukangaho, reero hati ekyongyeire kubisiisira kimwe twine abahingi baingi b'amajaani abari ba memba, mbwenu abo bo ku bataahiremu ebintu byasiisikarira kimwe. Na na Covid ekagaruka yayongyeramu oburemeezi obundi tukaba nitutambura gye kwonka ku yagiiremu abantu baagira oburemeezi buhango, bizinesi ezimwe zakinga. Ekitureeteire okuteekateeka ngu natwija Kampala abantu nibatwetenga kubanga batwire nibateera amasimu nibatweta mbwenu hati twatwizire. However itwe nk'abanyabushenyi n'obu turiyo twine abahingi b'amajaani baingi kandi obwo amajaani gariyo nigagyenda kuba erigyenda kwonka itwe nka CAPS ahabw'okuba flexible munonga, Abantu abo nitugaruka tubeeta tuza aha meeza tubagira ngu tubakorere ki? General Manager wa CAPS Sacco ashabire abaine oburemeezi omu kushashura za looni okuhikiirira obwebembezi bwa Sacco omu mataagi goona okutunga okuhwerwa. Itwe waaba oine looni na Kyamuhunga People's Sacco omu kushashura okatunga oburemeezi, itwe nitugira ngu otuhikiirire otakaaguma okwo enyima ahakuba turiho kuhurikiza n'okwenda kukuyamba. So iwe oine oburemeezi omu kushashura looni yaawe, otwikirire tureebe enshonga yaawe. Kyamuhunga People's Sacco ekatandika omu mwaka gwa 1998 kandi yaamara emyaka 25 erikuha abantu obuheereza omu bya sente erikuha abantu obuheereza omu bya sente omuri disiturikiti munaana na baakasitoma 5,000 kandi baine savings zirikurenga biriyoni 14 na na miriyoni 500. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza.